Amin tema pa iti sabali pa nga report dati panagsagsaga ka dati bagyo tutok bagyo tayo ta PNP Corimao nakasaganan iti didoprak ni Bagyo Owan mga idol. Tutok Bagyo IFM News Special Coverage. Impasingke di Police Captain Melvin Soriano, hepe ti PNP Corimao ang nakasaganadan iti dudokprak ni Bagyo Uwan iti probinsya nga Ilocos Norte kun ti hepe nga dati napasama ka panagtarip nung da kadwa dati MDRRMO ken BFP tapno di kas tagat may basigurado ti kinatalged iti umili kang runaan na kadagiti ada iti asidag ti baybaya imbatad ti hepe a kompleto ti blue box da ano sa dinno ket iso ti pagidodolinan da kadagiti rescue equipment da. Kompleto na kada ti blue box tayo sir. O sir, adto sir, makita yung likod sir, kompleto kang iti gamit sir, ang search and rescue, generator set, kada kay floating apparatus sir, ang dami kada ropes, taligan boya sir, ang dami. Inayon ti hepe iti Corimao Ilocos Norte asapay lakuma tagredrida makangkanayon begiti kakailyanda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatok, RMN.